Hola amigos, bienvenidos a otro video más. Espero que se encuentren bien. Como pueden ver, ahí está Mar. Marlene saboreando. No me interrumpan. Hola amigos, saludos para todos. Espero que se encuentren muy bien. Y pues nosotros acá estamos con un video más para todas las personas que nos vayan a ver y que nos quieran ver. Así es. Pues el día de hoy la familia se le antojó volverse loca un poco. Vamos a hacer una convivencia familiar el día de hoy. Y pues ya vamos a comprar unas cositas ahí que dice. Unas cositas. Solo que nosotros somos, creo que Judas fue más traicionero que nosotros. Nosotros fuimos más traicioneros ¿Qué Judas? Miren, fuimos a comprar en una empresa y traemos ¿Qué bolsa es? de otra empresa. De otra empresa. Nosotros saliendo con Nos bolsas. fuimos a meter al super barrio y cargamos Bolsa de la despensa. Ahí pueden ver que cargamos hay varias cositas y compramos ahí golosinas. Aún nos hacen falta comprar angelitos. Estamos a pasar chicharrines. Ay, ajá, de veras. Yo creo que por aquí vende. No sé por dónde vi. Porque lo vi, te estoy diciendo. Ah. Vamos a hacer ¿cómo se llama? Como Fogata. una fogata. Una fogata. Entonces, por eso es que venimos a comprar golosinas, angelitos y de tomar vamos a hacer lo que es ponche. Ponche. Que ya se siente ya llegando Navidad. Ya se siente navideño. Ya se siente el diciembre. Entonces, gracias que estamos acá, vamos a comprar lo que le vamos a echar. No vamos a hacer bastante. No, solo como hacer ajá, sí, como va a ser, como dices tú, una reunión familiar. Y ahí vamos a grabar también. Sí. Donde vamos a estar todos. Solo es que Orlando es el único que no está presente. Exacto. Porque como él no está, ajá, porque se tiene que alejar. sí. La papaya que te tiene. ¿Sabes cuál es la papaya? No creo. No, en la casa. La chata sabe si tendrá. Miren amigos, ahí lo que está la sandía, hay yuca. Sí. Sandía, hay yuca, hay chile, hay piña. De todo un poquito. De todo un poquito. ¿Piña? Sí. La que cortó mi mamá. La mitad. No, miren que mi mamá tenía su piña sembrada, que si, no sé si chucho, ratón, gato. Sí, está muy verde, ¿no? ¿Qué más? La papaya, pero no está muy buena. Cuando compramos cosas, continuamos. Va, está bien. Okay. Eso me continuamos. Bien, la calidad, ¿sí? No, al 6 el manojo. Siempre El grande. solo podemos quitarle. ¿Cuánto quieres? Juega, Rayo. ¿Más que más, mamita? Órale, Plátano tiene. Plátano tiene que más. Melón. Melón también se le echa melón. ¿Qué precio no? ¿A 15? ¿A 13? Por eso me había sentado aquí, ¿ah? ¿Qué calidad de melón? Clarinero. Yes. Gracias. ¿Qué más? La uva, ¿cómo la tienes? Esta a 22. A 20 te voy a poner ahí. ¿Qué calidad, mami? Las piñas están Tomate, chile, de repollo. La papa. ¿Solo una libra? Sí, sí. ¿Cómo se llaman estas? Pasas y ciruelas. Canela. Nosotros queremos hacer Y ni sabemos nosotros. Y le dijimos, Y ni no, le no, preguntamos. no, Ni le preguntamos. no, venimos como que
Ahorita que... Entendí y te dije mula. Sí, ahorita que ibas a mi mamá va a decir, les faltó este, les faltó este, les faltó este. Me va a mandar a comprar a la aldea. Sí. ¿Qué pasas? Bien, las pastas a 40, 20 la media. Miren amigos, los locotes. 35 te voy a poner la libra. No, es por onza. Por 11 solo por 4 onzas. ¿Cómo? Eh, Porque no queremos bastante. No, jocotes. ¿Quién quiere jocote? Miren, jocotes con sal, pepita y tajín, chamoy. Dice ella. Ah, sí. 4 onzas. Casita. Igual, ¿no? Bien, una y una. Sí, Canela. azúcar la que llevas. Azúcar ya llevo. ¿Qué se le echa? Papaya. Papaya. El plátano se El plátano. Coco tenemos. allá. Ujú, coco sandía, tenemos. por si se le echa, ya. Ujú, Sandía no se le echa. Por si se Ah, le pues echa. si le echa. ¿Hay quienes le echan caña? También. Ay, ¿Va que sí? ¿Va que sí? Pero sí hay que se le echa más. y hay también. Yo así no lo he probado. Yo con caña no lo he probado. Pero sí escuché yo que le echan. Y eso te va a cebar de melón. Vos, hombre. Ah, sí, mira. Mi mamá también tiene sembrado, pero se pasó. Sí, porque está muy dura. Sí, se pasó. Todo el tiempo y no la sacaba. Y no, ajá. Se nos olvidó. Hizo dura. Ujú. Sí, no, solo lo único que sacó fue el camote. El camote. Bien. Hay día 10, día 3. ¿Ya tres? ¿Qué más? Vas allá en la aldea más otra vez. Sí. Pero no. ¿Qué más, mamita? Solamente. Solamente digo yo. Sí. Manzana, papaya, melón, piña, uva. 62 años. ¿Solamente? Sácale. ¿Qué más? ¿Qué más? Denme un paquetillo de vasos. Ah, Desechable. 7. Desechable. Ajá. De 8 onzas, de 10 onzas. En la otra bolsa. ¿En cuál? En la otra. En esa, pero la de atrás sí. Aquí. Ajá, De ahí. 10 onzas que está aquí. ¿Qué vale? ¿Qué son? 8 y tal. Espérame, no. ¿Está bien? Sí. Solo jala una ahí. Donde solo para acá. 62 más 8 son 70 caballos. ¿Será que alcanza con una libra de uva? No llevamos dos. Llevemos dos, digo yo, para ¿Querés comer? Por eso quería decir, Regálame otra libra de uva, por favor. otra libra de uvas. O 3 libras. No. Otra libra más. Otra libra. Ajá. Si quieres. ¿El jocote cómo lo tienes? ¿Ah? ¿Cómo tienes el jocote? Está a 10 la docena. Lo que le va a ver. Miren amigos cómo está. Es la manzana. Está cariñoso. Otra libra más va. Sí. Está más aquí, un poco Sí. que Ajá. Allá en Patulul. Es que se ve rico. Que me los regalaran, si me los llevo a comer. es que en Patulul hemos comprado. A Quetzal a veces la mano a 2 y a 3. Ayer que compré estaban a 3. Yo para allá, man. Estamos grabando la verdura. Sí. Ayer que ¿Cómo lo compré compraste? a 2 y a 3. El Y- que estaba a 4 te lo dieron a 3. Ajá. El que estaba a 2.50 te Me lo dieron a 2. Y el de Quetzal. Ujú. Por eso traje de diferentes, sí, una mano de caco. Parecía loca ahí comprando una mano de Ahí caco. mismo donde compramos los tres. Así, ahí mismo. Ujú, ahí mismo.
el único puesto que yo sé en Patululque. Sí, De ahí solo, no. de ahí solo ese puestecito estaba otra vez. De ahí no sé qué más puesto hay de verduras. Ni yo no entraba ahí en el mercado de Patulú. Solo el único puestecito que yo sé que Sí, conozco. cabal. 82 años. Ok. Pues amigos, esperemos si les guste este video. Y ahí déjalo, voy a llevar yo. Y esperemos que se encuentre bien y bendiciones para todos, donde quiera que se encuentre. Hasta la próxima. Adiós amigos.